Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah. La tanfa'uhu ta'atuka wa la tadhurruhu ma'siyatuka. Wa inna ma'amaraka bihadihi wa nahaka an hadihi lima ya'udu alaika. La tanfa'uhu teu mangpaat ka Allah naon ta'atuka ta'at anjeun, wala tadhurruhu teu madarat ka anjeun ta'at Allah naon maksiatuka maksiat anjeun. Wa inna ma amaraka bihadihi pastina Allah nitah kana ibadah, wa nahaka an hadihi jeung Allah nyegah kana maksiat, lima ya'udu alaik karena perkara anu balik ka anjeun. La yazidu fi izzihi ikbalu man akbala alaih wa la yanqusu min izzihi idbaru man adbara anhu. La yazidu tinamahan fi izzihi dina kagagahan Allah kamun Allah. Naon ikbalu man akbala madepna jalma nu madep ka Allah. Wa la yanqusu min izzihi tengurangan tina gagahna Allah, agungna Allah. Nawan idbaru man adbara anhu, nukang nongongna jalma nu nukang nongong ka Allah. Aya ngomongkeun masalah tauhid ya. Masalah rahasia sifat. La tanfa'u ta'atu. Ngabantah bahwa Allah itu naon ngaranna jadi mulia ku di ibadahan ku urang, atau jadi hina ku di maksiatan ku urang, atau ibadah urang teh aya sesuatu kontribusi karena keagungan Allah, atau maksiat urang teh sesuatu ya, karena jadi kontribusi karena hinana Allah, ya dibantah wal musannif. La tanfa'u ta'atu. Jadi ibadah anjeun itu tidak memberikan kontribusi apapun karena kemuliaan Allah teh aya. Wala tadurru maksiatu. Maksiat anjeun itu tidak masalah buat Allah, tidak masalah. Jadi Allah itu tidak masalah. Jadi urang rek maksiat, urang rek taat, itu Allah tidak masalah. Allah biasa-biasa saja, biasa-biasa saja. Jadi Allah itu tidak sentimen ya, tidak ada sentimen. Jadi Allah jadi hebat ku urang ibadah, Allah atau jadi hina ku urang maksiat. Adapun secara hikmah, ketika urang ayeuna ibadah itu 100% balik ka urang. Ketika urang maksiat 100% balik ka urang. Jadi apapun yang kita kerjakan itu tidak hubungan dengan Allah, tapi hubungan jeung saha? Jeung urang. Kenapa? Karena Allah itu dat anu qadim. Ya, dat qadim, dat ajal. Jadi Allah itu tidak mengalami perubahan. Jadi Allah kesifatan ku sifat sampurna, sifatnya itu paten. Cirianna cenah paten. Jadi absolut. Ketika Allah disebut aziz, Allah itu agung, itu absolut. Paten. Jadi tidak berubah gitu. Jadi ketika Allah agung, ketika Allah hebat, itu dalam kondisi apapun ya Allah hebat. Itu ngurangan jadi ngurangan hebat ku urang teu taat henteu. Jadi disaksikan atau tidak saksikan kehebatan Allah ya tidak masalah gitu. Bagi Allah tidak masalah karena Allah tetap dalam hebat, dalam agung. Itu kenikmatan ahli-ahli sufi itu di sana. Jadi ahli sufi itu sangat tidak peduli dengan apapun karena memang yang dia pandang adalah Gusti Allah. Ketika sudah mandang Gusti Allah ya sudah bebas. Sudah bebas karena Allah itu tidak berubah. Jadi hanya ahli-ahli zahir itu kerepotan dengan akhir zaman itu hanya ahli zahir. Ahli-ahli batin, ahli sufi tidak masalah akhir zaman wong zamanan akhir. Wong nu boga zaman mah tetap Allah, dan Allah tidak akan terkontaminasi dengan akhir zaman. Ini sama saja, Allah Ma'ajiz, Allah agung, Allah muto gitu. Tetap Allah ditaatan walaupun akhir jadi tidak masalah gitu. Tidak masalah. Jadi ketika maka
betapa bahagianya orang yang mengenal tauhid dan betapa repotnya orang-orang yang tidak mengenal tauhid. Jadi ibadah itu, waduh, kok repot banget gitu. Ahli tauhid kan tidak. Ahli tauhid itu pedulinya. Kan orang ibadah ka saha? Ka Allah. Nu ku urang dipedulikan saha? Allah. Sedangkan Allahna sendiri tidak berubah nyangkres. Beres gitu. Ya orang ibadah saja. Masalah naon buruhan dan sebagainya kan urusan Gusti Allah. Allah itu tidak naon ya, tidak, ya kan ketika orang mulia, orang dimuliakan itu sebenarnya bukan karena ibadah orang, memang karena Allah itu sifatnya sok ngamul yakin. Ketika orang hina, ya orang itu bukan urusan maksiat sebenarnya, bukan. Memang Allah sifatnya ngahinakeun. Maka ya musannif itu anjeunna termasuk orang yang memandang Allah itu unik ya. Dina munajatnya di pengkaran kan harusnya harus gitu. Ilahi kaifa astadzillu wa angtal muizzu wa kaifa naon astaizu wa angtal muzil. Ya Allah, rek kumaha abdi ngarasa hina kan Gusti anu ngamulyakeun. Rek kumaha abdi ngarasa hina kan Gusti anu ngamulyakeun. Rek kumaha abdi ngarasa mulia kan Gusti anu ngahinakeun. Jadi urusan orang itu tidak masalah, tapi dibalikin ke saha? Ka Gusti Allah gitu. Itu ahli sufi seperti itu, dan Allah itu tidak berubah. Jadi ahli sufi itu 100% balik ke Gusti Allah. Jadi balikin ke Gusti Allah, ya sudah. Karena nu boga peranan itu Gusti, dan Allah itu tidak berubah. Jadi Allah itu tidak berubah gitu. Itu yang maksud aku minum dari minuman dayemumah. Itu apa? Minuman yang tidak berubah. Karena minum ini gitu. Ya ahli sufi itu ya sudah gitu. Lamun ya Allah itu tidak berubah gitu. Jadi Allah itu tidak berubah. Jadi ketika Allah ngadamel Nabi Adam, jeung Allah ketika ngadamel kiamat, ya sama-sama saja. Allah tidak berubah. Ya Allah tetap Gusti Allah dengan sifatnya gitu. Dengan naon? Dengan sifatnya gitu. Jadi ya sudah, masuk ke Allah saja. Jadi jangan orang terlalu sibuk mikirkan anu berubah, karena itu sangat repot. Jadi bagaimanapun orang itu perlu energi anu kuat, dan energi kuat itu hanya ada di dalam tauhid. Cirian energi yang kuat itu hanya ada dalam tauhid. Selain tauhid, KBG kacau gitu, repot. Maka tidak ada yang begitu bahagia, begitu senang, begitu mantap lebih daripada ahli sufi. Kenapa? Ahli sufi itu yang langsung ya sudah tong berunding masalah derajat dan sebagainya, justru dirinya dianggap tidak ada gitu. Ngapain mentingkan nu tidak ada, wong tidak ada kok. Daripada sibuk mikirkan nu tidak ada, lebih baik mikirkan nu maha ada, dan yang maha itu tidak berubah gitu. Cirian yang maha ada itu tidak berubah. Kan sufi itu sudah hampir semua sepakat bahwa ittafaqat maqalatul arifin wa isyaratuhum wa mawaziduhum anna masya Allah adamun mahdud. Jadi semua sepakat bahwa selain Allah itu ya dianggap tidak ada. Kenapa? Karena qaimnya Allah. Karena apapun yang di dalamnya adalah Allah, itu sufi gitu. Ya sudah, santai saja gitu. Kan Allah itu tidak berubah, dan tidak berubahnya bukan dalam arti kejelekannya, tapi dalam kesempurnaan. Jadi tidak berubahnya Allah itu bukan dalam kejelekan, dalam kekurangan, tapi dalam kesempurnaan. Jadi Allah itu sempurna, dan sempurna tidak berubah gitu. Contoh orang ayeuna misal naon kerepot, misal orang kerepot, itulah orang kerepot itu ya mutafadilnya Allah ya tidak mengurangi gitu. Tetap Allah mutafadil gitu. Ketika orang ada loba duit itu kan mudirna Allah, mudir teh memberikan madar, itu kan juga tidak berubah ya, gitu saja gitu. Jadi ahli sufi itu tidak masuk ya, kepada
ombang-ambing ombak hal, tidak. Tapi dia tetap dalam kondisi. Jadi ketika dia nikmat ya tetap, walaupun nikmat menyaksikan repot, ketika dia repot juga menyaksikan nikmat. Karena yang menyaksikan siapa? Disaksikan siapa? Allahnya gitu. Paham tidak? Paham tidak? Ayo, ilahi kaifa astadzillu wa antal muizzu wa kaifa astadzillu wa kaifa astaizu wa antal mudillu. Ilahi kaifa astadzillu wa antal muizzu wa kaifa astaizu wa antal mudillu. Gusti abdi rek kumaha ngarasa hina kan Gusti anu ngamuyakeun. Jadi rek abdi kumaha ngarasa mulia rek ngarasa hina Gusti kumaha abdi ngarasa hina Gusti anu rek kumaha abdi ngarasa mulia Gusti anu. Jadi untuk orang tidak direken gitu. Jadi untuk orang tidak mulia dan tidak direken, tapi orang mandang saha nguneng Gusti Allah gitu. Enak tidak? Enak gitu. Jadi tidak terlalu repot hidup ini gitu. Karena hidup ini bukan milik kita. Sirian, hidup ini bukan milik kita. Bohong itu. Ini sawah kita, sawah bohong. Ini istri kita, itu bohong. Entang orang ini pamajikan, panon we lain urang kok. Ira orang yen panon. Huntu lain urang. Lain kanyut. Komo nya. Oh, mun urangnya bisa heuras, urang geus hayang heuras keneh mah geus leuleusnya. Ieu lencang Habib ake sanes lain jeung sajian teu apaleun Habib teu apaleun ya. Apaleun. Urang kan nu paling deket anu akan sok bolak-balik dibolak-balik. Nu paling deket weh misal pendapat pikiran orang ngomong ini pendapat saya itu bohong itu. Bullshit itu. Nyebutin ini pikiran saya itu bullshit, bohong besar itu. Mun bener pikiran iya pikiran saya, orang kudu nyaho. Sajam kemudian orang mikir naon. Bener tak? Nyaho orang sajam kemudian mikir naon. Karena bukan milik saya. Paham tak? Ya kabeh penguasa Gusti. Dan ingat, yang menguasai kita itu tidak berubah. Ya, tidak berubah. Jadi dia tetap dalam absolut. Makanya ketika nyebut alhamdulillah, nyebut subhanallah, ayo alhamdulillah, subhanallah. Itu paten itu. Rek dalam kondisi apapun ya tetap alhamdulillah. Kondisi apapun tetap subhanallah. Tahu subhanallah ya, apapun tadi tetap karena Allah itu tidak berubah. Orang tidak direkan. Rek boga duit tetap alhamdulillah. Rek hebat cik orang hebat tetap subhanallah. Subhanallah tetap tidak berubah, itu paten itu. Ya, ieu cirian ya. Jadi rek kondisi kumaha oge tetap ya alhamdulillah itu paten. Walaupun di neraka ya tetap alhamdulillah. Kenapa? Karena alhamdulillah itu sifatnya Allah. Gitu. Sifat Allah tidak berubah. Maka ahli sufi itu ya tidak masalah muji Allah. Masa ka neraka alhamdulillah. Emang lamun orang ka neraka Allah itu tidak terpuji. Ayo. Terpuji. Jadi cuma orang hakaneun neraka orang gitu. Allah tetap alhamdulillah. Kenapa? Enggak masalah gitu. Ya alhamdulillah itu tetap milik Gusti. Walaupun orang dena neraka. Maka orang bodoh itu ketika boga duit alhamdulillah itu orang bodoh. Jadi dia pikir alhamdulillah itu ketika kudu orang loba duit. Jadi lamun orang teu loba duit mah Allah teh teu kasih ku hamdu. Itu kan orang bodoh gitu. Hamdu itu milik Gusti Allah. Rek urang boga duit ya tetap Allah itu miliki hamdu. Rek urang teu boga duit Allah milik. Maka alhamdulillah itu tetap paten gitu. Di tong laik orang diomang amingku kabodohan tong mun boga duit alhamdulillah boga duit teh. Itu orang bodoh itu, orang tidak terbuka hatinya. Ya sudah alhamdulillah saja. Tapi alhamdulillah udah dipaksakan. Alhamdulillah. Allah beneran. Alhamdulillah beneran. Karena memang Allah itu layak memang memiliki sifat hamdu. Jadi hamdu itu sifat Gusti Allah. Rek kumaha ya alhamdulillah. Ya subhanallah ya begitu, subhanallah ya begitu. Akang sok ingat-ingat orang kok
innalillahi itu kok stres gitu. Innalillahi itu, padahal innalillahi itu kan suatu naon, satu oasenya, suatu naon yang teh kesegaran yang luar biasa bagi umat Islam. Innalillahi itu kan kesegaran. Coba betapa orang naon bahagianya, bangga ya, orang dimiliki oleh dat yang maha sempurna. Yang dat maha, kira-kira orang nyaho orang dimiliki oleh dat yang maha sempurna, kira-kira itu kebahagiaan apa kesengsaraan? Kebahagiaan. Orang nyaho orang dimiliki dat maha sempurna. Itu kebahagiaan apa kehinaan? Kebahagiaan. Orang dimiliki dat maha sempurna. Inna lillahi, orang teh milik Gusti Allah. Kira-kira itu enak atau tidak enak? Mantap atau tidak mantap? Inna lillahi. Terus ketika orang dibejakan, orang teh kembali teh kada mah sempurna, enak apa tidak enak? Inna ilaihi kok jadi stres gitu? Akang aneh zaman jelema mung inna itu aneh. Jelema mung malik mung maut itu aneh gitu. Jelema mung maut aneh gitu. Jadi seakan-akan hidup itu milik dia. Tidak, itu aneh gitu. Justru orang ayeuna ya, betah dina model kahinaan model kieu itu aneh justru. Lamun jelema betah dina jauh jeung kekasih itu justru aneh. Mung balik ka kekas itu aneh apa tidak aneh? Aneh itu. Ya. Ahli sufi itu memandang semua ini adalah penghalang kita menuju Gusti. Itu penghalang, dan penghalang, semua penghalang itu tidak enak. Ya, tapi bayang kawin dihalangan. Padahal didukung raka-raka namanya. Tapi anggar we tiis keneh cenanya, tiris keneh. Kira-kira enak tidak enak? Ya tidak enak lah, tidak enak dipaksakeun bae serina kita mah. Paksakeun ya. Kan itu tidak enak, jelas tidak enak. Dan orang ini sebenarnya sekarang itu sedang dihalangi gitu. Dihalangi, ku naon dihalangi? Ku waham, ku sangka, ku kabodohan gitu. Sampai orang tidak nyaksikan Gusti Allah. Dan ketika orang mati, itu penghalang-penghalang itu dihilangkan Gusti Allah. Sudah Imam Ghazali bahwa nyawa iya, badan iya, itu ibarat talapok panon. Maksudnya? Talapok panon. Jadi orang bagaimanapun kehalangan ku badan gitu. Untuk nyaksikan misalnya kehalangan ku badan. Ketika orang dikembalikan ke datang mahasem sempurna, itu enak tidak enak? Ya enak. Nu bikin tidak enak adalah orang katipu ku waham. Cirana katipu ku waham. Katipu ku sangka-sangka goblok gitu. Nyangka bahwa Allah itu teu alhamdulillah. Nyangka Allah itu teu subhanallah. Padahal jelas alhamdulillah. Alhamdulillah enak tidak enak? Subhanallah enak tidak enak? Mau kembali ke alhamdulillah, ke subhanallah, kita kira repot tidak repot? Tidak repot. Tapi karena sangka orang, aduh, kumaha pamajikan, aduh, kumaha anak, aduh, kumaha, kader sebagainya. Nah itu nu ngahalangan orang, orang jadi cinta ka salah, kanu salah, nyata cinta ka salin Gusti Allah. Nah salin Gusti Allah, ya nu iya tah, model mio gitu tah. Model itu penting itu. Ya supaya orang kuatnya, supaya naon cah? Orang jadi kuat. Jadi orang ulah terombang-ambingku isu-isu anu menyesatkan, ya. Isu-isu anu menyesat. Jadi berita non alhamdulillah. Non bener subhanallah itu benar. Ingat bahwa Allah itu tidak berubah dalam kenaona, dalam kesempurnaan. Masalah taat orang itu tidak berpengaruh. Maksiat juga tidak berpengaruh ka saha Gusti Allah, tapi berpengaruh ka saha ka urang. Berpengaruh ka saha ka urang. Jadi ketika orang tidak memandang diri orang, ya tidak ada masalah. Ketika orang tidak memandang diri orang, tidak ada masalah. Yang masalah itu adalah ketika orang memandang diri orang. Wali-wali itu santai-santai saja. Wali itu santai-santai saja. Ya maksiat ya taubat sudah gitu. HP pun harus ke neraka, ya sudah neraka saja, biar nggak ada masalah. Akang ya literatur akang lincek akang ya kan. Nah kitab itu seperti itu ya, termasuk pimpinan sufi itu kan Syekh Junaid Al-Baghdadi. Sebenarnya kan boga murid
ratusan bahkan mungkin ribuan santu. Muridnya ya wali-wali jadi wali. Muridnya kasap-kasap lain murid sekali murid pajada lainnya. Jadi murid pajada ya kasapnya kena hutang kasap. Murid kasap-kasap. Akhirnya keur dina kasapna murid Imam Junaid kabeh kaspakat. Katingali Imam Junaid teh tertulis Imam Junaid min ahli neraka. Soak murid boga guru ahli neraka soak asbudi. Kabeh carudik lapor ka Imam Junaid. Imam Junaid, Imam salira kok ahli neraka nah, dina loh mahfud terus. Terus seri bahaya. Oh, maneh mah terlambat cenah. Dewek mah cenah geus puluhan tahun tiap tengah ka langit dewek ningali bahwa ngaran dewek teh ahli neraka santai-santai saja gitu. Santai-santai saja biasa saja gitu. Dan sama-sama ibadah saya itu kan lain urusan surga, urusan neraka. Ya terserah Allah itu mah. Rek surga terserah Allah. Berarti saya ibadah ka Gusti. Logis teh? Logis. Kira-kira lamun urang pina neraka rek eureun salat. Hah? Anu goblok eta ngaranna. Goblok. Ya sudah. Masa hamba eureun salat, masa hamba teu salat. Jadi salat itu kan masalah surga jeung neraka. Salat itu adalah urusan urang sebagai hamba. Urang hamba Allah panggil ya hamba ya kudu sholat masa hamba mung sholat ngaco hamba model naon gitu patut hamba kawe eta mah ya dikira-kirakan orang pi ahli neraka kan ya sudah sholat saja sudah dikira orang ya sudah walaupun pi ahli neraka kan tetap alhamdulillah ya apalagi orang Allah itu coba lamun sepakat tuh gunung gede itu gede sepakat matahari di luhur sepakat itu bener apa salah matahari di luhur? Bener. Ketika nyebut bilang matahari di luhur itu orang perlu buruhan teh orang ayeuna cek urang teh matahari di luhur perlu buruhan teh kenapa? Itu mengungkapkan kebenaran karena memang matahari itu di luhur. Nah faktana kebenaran itu adalah alhamdulillah itu kebenaran faktana adalah itu kebenaran rek urang boga duit rek teu boga duit benerna alhamdulillah rek urang ayeuna naon hasil maksud rek hasil maksud benerna itu benerna seperti itu subhanallah ya sudah rek kumaha wae rek kawin rek teu kawin ya tetep nah memang alhamdulillah itu milik saha milik Allah ya sudah bebas jadi ahli sub itu enak enteng hidup itu enteng gitu enteng tuh kudu lamun urang meunang nyalon ya alhamdulillah lamun eleh teh ya tidak begitulah ya sudah alhamdulillah saja yang biasa gitu karena alhamdulillah itu adalah kebenaran absolut itu paten alhamdulillah itu paten absolut jadi enggeus alhamdulillah saja subhanallah saja alhamdulillah saja itu penting ya penting jadi orang bawa ke orang geus tetap alhamdulillah bagaimana alhamdulillah sudah tong hayang diumbang ambing ku macam-macam geus tetap alhamdulillah. Dan ingat Allah itu tidak nambah apapun ke Allah, tidak ngurangi ke apapun ke Gusti. Rek urang taat ya tidak nambah ke hebatnya Allah, rek urang maksiat tidak nambah hinanya Gusti Allah. Ya Allah tetap mulia, tetap Allah hebat. Tong sieun Allah itu jadi kurang derajat karena orang jelma goblok gitu. Tong sieun tetap Allah itu sempurna. Ketika orang nempel ke dat yang maha sempurna, maka kesempurnaan itu akan mengalir ke kita. Kalau begantol ke dat sempurna, maka kesempurnaan itu akan mengalir ke kita. Gitu. Jadi orang gandol saja kepada Gusti, muntang saja kepada Gusti. Allah yang mungkin ini wa iyali doipah basikoh munafikoh mudar abdi keluarga abdi lemah iman jelma fasik jelma munafik butuh banget karena pertolongan Allah. Ya mungkin seperti itu terus mepet terus ke Allah, mepet terus ke Allah, terus ke Allah. Jadi geus omong kena ya sudah alhamdulillah subhanallah geus kumaha Allah kehidupannya. Jadi apapun yang terjadi ya tetap alhamdulillah. Itu namanya iman bil ghaib. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Kalau orang geus jadi wali, kayak orang geus kasyaf, geus dikirna lupa, ukang bakal katingali ku urang. Memang KBG faktana aslina memang alhamdulillah. Aslinya memang aslina bakal katingali. Lamun teu katingali ya iman saja sudah. Wong nyebut alhamdulillah saha? Allah. Nyebut subhanallah saha? Allah. Ya sudah. Cik Allah alhamdulillah ya udah alhamdulillah. Cik Allah subhanallah ya iman saja. Ngan kayak ketika orang kasap bakal katingali bener-bener faktana alhamdulillah, faktana
walaupun orang na neraka gitu. Jadi mau masalah tetap alhamdulillah, tetap subhanallah, paham? Jadi ya sudah, karena apapun Allah itu tidak akan pernah berubah, itu paten cirian nan cenah paten, Allah itu tetap sempurna. Itu kedua, ketika Allah ya mere nikmat ke hamba ya. Ketika Allah ngurus hamba, itu lain memang Allah itu wajib atau Allah itu naon ya nanti terpaksa lain, atau memang karena orang itu naon berhak lain. Itu ketika Allah memberikan apapun ke orang itu cirian ala sabilit tapadul wal inam. Ya, cirian ala sabilit tapadul wal inam. Karena memang kebaikan Allah. Lamun kelayakan, ya kelayakan siga orang ya. Misal orang Gusti abdi kan layak na jelema siga abdi mah. Abdi teh lain kieu. Kudu nama kan abdi teh menya, nama temannya wajib mio kudu nama. Abdi teh atuh geus sepakat sia inopa lah gitu. Itu sebenarnya itu goblok, tidak kegoblokan. Lamun ukuran kelayakan, cirian. Lamun ukuran kelayakan, moal aya jelema nu hadir di dieu ayeuna layak make baju ge moal aya. Ukuran naon cenah? Moal aya, kelayakan moal aya. Sapang takwa nu hadir di dieu derajat bisa make baju ge moal aya. Urang bisa dihormati ku anak, dihormati ku batur, dihormati ku pamajikan, boga derajat. Itu ala hasabit tapadul wal inam. Karena kamurahan Gusti, karena kabageran Gusti, cing yakin eta. Jadi orang enak ngelain ngalebokan hasil ibadah lain urang teh. Ngalebokan kanya Gusti, ngalebokan kabageran Gusti. Lamun urang ayeuna dihadapkan ku keadilan Allah, ku kalayakan, ku hak, geus hancur kabeh ge hancur. Moal layak make baju-baju acan urang moal. Mun ngitung kalayakan nu layak Jadi ka Allah macam-macam Gusti kan abdi tukang sujud, masa abdi can boga inopa wae. Kang abdi kan nyawakina geus sabulan geus 2 bulan nih mah cacan hasil-hasil wae. Eta goblok jelema kitu patah goblok ya. Goblok pureun jelema kitu. Urang itu ayeuna bisa model ki bake pekopeah nya nu maledogan, nu najongan ka urang. Nya nu nyabokan. Itu karena kabageran Allah. Cenah? Kabageran Allah. Alasan tapadul wal lain karena orang memang soleh lain karena orang ahli sujud, ahli zikir lain. Karena memang kanya Gusti, kabageran Gusti. Paham teh? Pahamnya? Jadi jangan orang nuntut orang layak itu nggak benar itu. Layak nggak benar. Orang hayang nuntut kelayakan itu orang sangsara pasti cilaka. Sirian, lamun orang sesuai dengan kelayakan orang pasti cilaka. Moal anu salamat moal aya. Ya, lamun ngutung kadang cenah. Gusti layak nasi abdi kumaha layak sia mah pinarakaeun gitu. Layak nasi sia mah pinarakaeun. Jadi jangan coba-coba mau menghadap ke Allah di kubur atau di dieu ya dengan transaksional. Abdi kan dikir geus loba Gusti. Abdi kan sujud geus loba. Masa abdi can dijabah bae. Nah, itu namanya kegoblogan. Kegoblogan. Jadi ke Allah itu ya harusnya DP. Nah, cenah? DP. Jadi ke Allah itu ya cing yakin ya, omongan kan nawan cing yakin. Cing mantepnya bahwa orang teh yakin lamun pasti cilaka lamun teu ditulungan ku Allah. Pasti sangsara lamun teu ditulungan ku Allah. Pasti hina lamun teu ditulungan ku Allah. Jadi apapun yang kita dapatkan dari kenikmatan adalah karena kebaikan Allah. Jadi ya dari segi sana sudah jelas alhamdulillah. Alhamdulillah gitunya. Kanggo pasaran di Pajada kaping 7 sopar aya di waktu teu sekali pertemuan dinya sekali dinya 7 soparnya pasaran Tanwir jurusan ekonominya At-Tanwir fi Iskotit Tadbir. Jadi bagaimana carana molor tapi boga duit molor tapi boga ya kan ilmu nang ulama meloba ilmu nang jadi kan ya gitu kan ilmu Allah tetap terbatas ya ilmu Allah tidak
terbatas. Jadi pokoknya kan Allah itu mewarisi ya, berbagai rahasia. Rahasia Allah itu tidak terbatas. Ya di antaranya ayatnya kumacaran yang duit bari molor. Molornya. Kan ayat Al-Qur'an dina hadis ayat naumul alim khairum min ibadatil jahil. Jadi molorna jelema alim itu lebih halus daripada ibadah. Nah, jadi neangan duitnya jelema molorna duit jelema pintar, nah, molorna jelema pintar itu lebih loba duitna gitu. Daripada usahana jelema bodoh gitu ya. Ah, fakta itu faktanya. Jelema pintar itu kan tuh cukup ketik tek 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 ya. Transaksi berhasil. Katanya. Transfer berhasil. Beres molor ding gitu. Nah, itu gitu. Iklan tanwir. At-tanwir bisa gadit tanwir gitu. Akang lamun ditanya, bener teh ngomong Akang, bener ya. Akang walaupun heureuy Akang ngomong serius ya. Lamun heureuy seriusnya. Nya heureuy tapi serius gitu. Gitu. Mudah-mudahan Allah ditulungan ya. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.